Так, масочка, масочка. Все на месте. Вы готовы, дети? Так точно, капитан. Хороший участочек, да? Я почти с вами, ну чуть отстанет. Тут акуратно великі камні. Далі будуть. Почекай. О! Ну, ці хащі трошки заросли. Треба їхати вниз, так? Що, назад треба йти? Блять, ми в прошлий раз з Яриком сюди піддячили. Може там заросло вже все, бо це от бач високе піднялося ці буряни. Ну я так предполагаю, что вот это и есть шипит, да? Ну да, это будет в конце шипит. Опа! Я думав, ми по класній дорожці їдемо. Так, отут, а от за цим зеленим, вот вона. От сюди. Акуратно. Бо я тут за якусь сосну колись тримався. Чого я поконтролював? Потому що мені страшно. А куди нам далі? От туди, де тропінка ця йде. Опа! Опа-на! Прилег. Ёбаный в рот.
Почекаємо пацанів. Я так приліг акуратненько там. О, тут хтось живе? Да. Живуть ці хобіти. І як там? Водні люди. Первый пошел, а где второй? Максимально хуёвая идея была. Да. Ну, блядь, взял, зараз поїмо овочі. Овочі гриль, помытый лесопед. Все будет хорошо, не очкуй. Появился, блин. Не запылил. Последний из могикан. Да ну пизда, я въебался сразу на начале вот этой вот страшной хуйни вниз. Вот закончились чуваки, которые пешеходы, которые нас загнали. да. Вот я от них уехал, вот так только за угол от них заехал. Начинается там эта камни хуета, и я, блядь, эй, сука. Да, Чего там, они там не снимали? там жестяк. Был ладно. бы эпичный видос. Поехали. Some people want me to be heads or tails. I say no way, try again another day. I should be happy, not tipping the scales. I just won't play, letting my life get away. I'm not a fool, no, I'm not a follower. I don't say things as they come if they bring me down. Life can be cruel if you're a dreamer. I just wanna have some fun. Don't tell me what could be done. Ну як? Ну да. If you wanna train me like an animal, better keep your eye on my every move. There's no need to be so damn cruel. Baby, you got nothing to prove. I'm no fool, no, I'm not a follower. I don't take things as they come if they bring me down. Life can be cruel if you're a dreamer. I just wanna have some fun. Don't tell me what could be done. You know you like it, but it drives you insane. You know you like it, but it drives you insane. You know you like it, but you're scared and ashamed. What you want, what you gonna do? You know you like it, but it drives you insane. Only because you know that you wanna feel the same. You know you like it, but it drives you insane. О, це усі. Бляхи камні. Здрасте.
Света! Як тяжко його на мануалі тримати, це піздець. О, блядь! Чувак! Круто. Ми ще виходили, Побитої він фари. заїжджав. Він заїжджав. Пиздец, он не мог доехать до Да, Стрия. він все Давало 40 це минут максимум. був в роз'їздах. До Стрия, блядь, отсюда нахуй 180 километров.